Kurose county ya Nyamira Fatika Disemba ni goba goteba nga abasacho nyamu gusunyuntwa soka na goteba abasacho nabanga bakale gusunyuntwa bakira gutigana najwe omuyego ywe ase county ya Kisii abisi yomujumbe we county omuskedonya Doris Yaburi ni gasanga n'ababwatani abo bale nobolema ase ensemo ya Culture Hall asamurana na barabo imeyo mu Chibosongo nabo igokubwato kobokonyi ao gochia ase abamenyi abo kati yabo endagera nebinto binde ngongoro kwedwa diabuka ngongoro ya ibari masaba the vice chairman and ngondo muraya simba ward ngondi ngosi ya bare mabu ani go twachire igasi nyonjo yo serikali koria bare mabu yarenge istato ensengi yeto nyakato ko chaga igato akore binde ngurumambia baraya bange bachire twakera egumele mpya mona soko abare mabu sawadi banya kwa bako ndo serikali sengi Christmas no mwako moja ndote bambya mwana site abaseni kende nya kwa bikoba nani kwa mwana bare mabu baitano zisibare banya kwa bako manyinge binto nebi kongo lakini obire bikongo ne nya kwa tokungangana tokero babogende ina nyari bari masaba representative whatever mbya mono ase umongina gumene mbya mono sana Serero Tugiwo celebrate International Day for Persons with Disability. Ntwaba no mogoko konyora obokonyi kurwase women rep na other stakeholders au banyarago konya abaremafu na kuba semia na kibata kire komenya ase chinka chiabo